Naithok swngcharo achai phaima bai thwinani swkangni simino swijak. Keboniba umor soksokya swkangno swngcharni komorwi thangnani jora phaio. Uklogo kwlangwi thango mukumu, muitu, kwthang tong jorani kothoma. Thangnai sal kisa swkang, umor kwbang wngya sinino bisi 47 umorni takhuk Bahadur Debbarma sak hamya wngma bai GB sakham nogo langma yakar langkha. Kami wngkha 26 Asrambari constituency, Sipaiawar GP 2 nong ward, Twisa Kwthang kami. Bini 13 dini salo bini nukhungni bororokno chubanani bagwi nukhungni kha kama jorao logi rwui samo bachai chubaikha Tipra Mothani adongsong. Khowai Political District Working President Trithi Debbarma, Block Committee Members Monoranjan Debbarma, Agri Committee Member Sopon Debbarma, Osip Debbarma, Manobendra Debbarmano khobwi kubuni adongsong tongbaikha. Puila hambai chini media person sono. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni wngwi chini o Sipaihawar GP eba Gram Panchayat, 2 number ward, obo Twisa Kwthang hinjago. O para o, o kami o chini takhuk Bahadur Debbarma. Bo bini umor aswk wngya kho, 47, 48 wngnai. Haiphano bini bo tini chini bini sak sori hamyani bagwi ma thwijak kha. Chini Agartala GB sakham nogo bo sak sori hamya wngwi khwna kisu din age thwikha. Khwna hwnkhe bini khakchangma panda ebo 13 din. Chwng saimamani hwnkhe borok nukhungo bo saichung bongni tamhinai income khlainai. Tabuk bong nok nukhungo kebo kwrwi. Ani gana nukha obo hwnkhe chini borok gwnang late Bahadur bini logi song. Bongni income kebo khainai kwrwi. Chwng khwnaui borokno bini khakchangma panda eba bono logi rwtwi chwng kisa, chwng kwbang rwmai phano mairung twirok simi chwng tini chubachu khaina hinwi phailaikha. Oro chwng phai manjak phikha ang niji Khowai Political District Working President Tipra Motha, Trithi Debbarma, tei ang logi phai manjak phikha chini 26 Asrambari Block Committee ni committee member chini takhuk Monoranjan Debbarma, tei Agri South Standing Committee ni committee member chini borok gwnang Sopon Debbarma, tei chini logi chini senior leader chini borok gwnang chini da Prosanto, tei o Sipaihawar GP ni no chini takhuk Asip tongo, tei chini takhuk Manobendra teibo tongo logi, ang jotono bumung khuliya, oro footage nukna, chwng jotono chwng kwrwi phano chwngbo kwrwi bisingtwi tini khairokma bisingtwi chini Tiprasa rokno chwng jotono rang kisa misa khairi chwng obo haino chubachu khlai tongo, tei chwng bwskang dino chubachu khlainai hinwi hai hinwi chwng tini oro phaimani wngo. Belai hambai. Tei tamo saklainai rinai rokni, nono chubanai rokno bai tamo saklainai? Nwng tamo saklainai borokno mo hai khe chubama bagwi? O, sangnai kok no phaiwi chwng chalai wngna borokni ang phaibai ta. Nabo. Abo da sai tong no. Eko hisa de. Nogo sokai no khaibai mani. Bureau Report, Khumpui.